Koj puas mus saib koj tus ntxhais vauv nrog peb? Mus, mus peb mus. Koj puas nco koj tus vauv lawm, vauv tuam ne? Paub lawm. Koj tus vauv tuam, tus ntxhais yog hu dab tsi ne? Lag. Koj tus ntxhais Lag ne? Koj tus ntxhais kws hu ua Lag ne? Puab lawm tiag. Puab yeej nrog peb os. Nyob, nyob nrog peb os. Peb thov koj mus nrog peb, mus nrog koj tus vauv nyob, nrog peb nyob. Noj nroj no, cov nroj no twb pab tsis tau ne, mus es noj mov. Tais, es koj nyob hnub es noj xub noj cua lug koj nyob li cas, lub hnub nyem pab los ne? Qhov chaw noj, noj zaub mov na qhov chaw no. Tsis npam nrog ua ua. Tsis yog koj ua. Tsis yog koj ua. Lub tsev no ne cav suv thiab hos. Peb tus Vajtswv mas yog tus nyob sab sab saum ua, nws kov yeej tij nroj tsuag xyoob ntoo os. Kov yeej dlaab ntxwg nyoog mas koj nrog peb ntseeg Yexus mas koj tsis los noj nroj, Yexus paab koj mas dlaab tsis pub koj noj nroj, noj tsis los nroj li. Koj ntseeg leej twg? Koj cov paug tom ub yog ntseeg dlaab tsi? Tom Xav Moos ub. Es puas yog ntseeg Vajtswv? Yog peb nkaus. Es koj puas nyiam os? Koj puas nyiam peb os? Ua cas no? Peb sau lawm. Puab sau rau peb lawm. Es koj puas xav yuav Vajtswv paab koj? Twb tsis paab lawm. Paab peb xwb, tsis paab koj. Paab yog, mas Vajtswv paab koj. Tsis paab. Paab hos, Vajtswv paab hos. Paab cov neeg laug laug txom txom nyem ib yam koj nuav dlua hos. Es sau peb los twb sau koj hab mog. Hab sau, sau hos koj tsis pum xwb hos nws sau hos. Es Vajtswv twb sau koj lub npe rua Vajtswv phau ntawv mus nyob Vajtswv teb chaws hos, kuas koj tsis paub xwb os. Mej muaj mej sau hab. Tab mej cov tsis zoo li peb tus Yexus ne. Peb tus Yexus zoo dua ne. Kav mej lawm. Yog li ces tej thaum muaj sij hawm peb mam tuaj nrug koj caav na, es muab koj coj txais yuav Tswv Yexus na. Nyob na, npais npais koj na.